guys, I have my own superhero, Batgirl. What's your superhero pose? Wah, galing ah. Again, let's take a picture. Wah, superhero pose. Wah, galing ah. What's your tagline? Save the citizen of Capas, like that. Batang kumukuha ng burger. Ay! Kunin mo. Kunin mo, Faith. Mamili eh. Mami, naglalawin na siya. Naglalawin na siya. Pero mamili. White siya. Galit ka, Faith? Hindi po pwede. Hindi po pwede. Ito po, kakatapos lang po niya kumain. Alin? Ano, wala na? Ah, okay. Tapos meron ka isa. Okay. Kakatapos na lang kumain. Oh, busog ko. Nantok na ako. Tara. Tara. Okay na tayo. The boss first, guys. No floor. Hi, Kate. Hi, Kate. Ma'am. Boss first. Hindi kung papasok ka, di ka na Happy, buo. happy. Yan, Faith, saan nagagaling batang yan? 17 na. Ma'am. Ma'am, kami pa yung maulit na ano. Ay, tara na, baka ikaw na masaraduhan mamili. Mamili, ikaw na masaraduhan. Aray ko. Floor. Ang batang kilit naman. Floor. Papaiwatig yata, boy. Ha? Happy na? Picturean ka lang pa. Lumagin na yung data. Mama. Mama. Taka to, ma. Lagyan mo mukha mo sa harapan. Pamasa mo yan. May kabila. Kalawat na pa mo? Dito sa akin. 1, 2, 3. Nurse. Oh, tawag ka to. Saan tayo? Next. Sige. Sige ko. Kaway ka.
Faith. Right.